Tsukuyomi est l'un des dieux les plus célèbres du panthéon Shinto japonais et est considéré comme le dieu de la lune et de la nuit. Il est souvent représenté comme un dieu jeune et beau, avec de longs cheveux noirs et un comportement distant et mystérieux. Le dieu est le fils d'Izanagi, le dieu du ciel, et naquit des larmes de son père suite à la perte de sa femme Izanami. Selon la mythologie japonaise, Tsukuyomi créa la nuit et la lune. Il fut également responsable de la régulation des cycles de la lune et des marées. En outre, il fut également considéré comme le dieu protecteur des terres cultivables et fut souvent invoqué pour assurer de bonnes récoltes. Tsukuyomi était dépeint comme un dieu solitaire et mystérieux. Mais dans les premiers temps, lui et Amaterasu, la déesse du soleil, étaient des amis inséparables. Par conséquent, le soleil et la lune étaient toujours vus ensemble dans le ciel. Mais un jour, Amaterasu envoya son frère Tsukuyomi pour la remplacer lors d'une réunion importante avec la déesse Ukemochi, la déesse créatrice de nourriture. Mais le dieu était horrifié par la façon dégoûtante dont la déesse créait la nourriture. Il l'exécuta et jeta ses morceaux du haut du ciel. La terre où les morceaux de la déesse tombèrent devint extrêmement fertile, donnant naissance à toutes sortes de nourriture. Amaterasu était furieuse que Tsukuyomi ait tué Ukemochi alors qu'il agissait en tant que représentant de la déesse. Après ce désaccord, les dieux ne furent presque jamais vus ensemble. Là où l'un était, l'autre n'était pas. En raison de son tempérament erratique, Tsukuyomi quitta le monde des mortels et vit désormais dans le ciel où il règne sur le monde de la nuit.